What's up guys. Kembali lagi bersama saya Jainuri di channel Jainuri Official 23. Ya, di video kali ini saya akan unboxing guys, membahas tentang alat ini yang saya inginkan selama ini guys, ya, tripod guys ya. Saya tuh sejak lama tuh ingin mempunyai tripod guys ya. Kenapa bang menginginkan tripod? Ya, pakai tripod tuh enak guys, dipakai tuh enak, dia berdiri terus ngitungnya enak, stabil gini guys. Intinya saya ingin unboxing ya, membuka ataupun walaupun ini sudah saya buka guys ya, saya sudah pakai di video itu kopi itu ya, kopi sama yang video makan yang baru tadi saya upload sama ini guys ya, itu yang pertama kali saya upload tadi. Jadi saya sudah pakai ya, walaupun sudah saya pakai ya, saya ingin unboxing lah, ingin memperlihatkan alat yang saya idam-idamkan sama ini guys, tripod guys ya. Nah, jangan lama-lama, kita langsung lihat isinya aja guys ya, walaupun dia sudah melihat isinya ya, saya ingin unboxing. Nah ini guys, ini yaitu seperti di tongsis ya guys, seperti tongsis itu guys. Ini sarungnya guys, wah masih bau harum guys, baru kita buka guys. Nah ini guys, ini dia guys barangnya guys, kita berdirikan dulu. Ini guys barangnya guys, gimana guys? Alhamdulillah sekarang udah dapat guys. Oke guys, udah dapat sekarang. Nah, saya pertama kali membukanya itu agak kecewa guys. Kecewanya apa? Nah ini guys, saya kasih tahu ya guys. Kecewanya ini guys, ini nggak bisa rapet guys. Ya bisa dibilang lepas ya. Kita mulai dari sini, ini kan kalau dari kamera kan ini gunanya gini, untuk putar sana sini perlahan ya kan. Ini sarungnya ya gini, terus ini kakinya guys, ini tinggal, ini kan tadi nutupnya kayak gini ya, bukannya gini guys, kita tarik, kita tekan dulu. Nah ini tingginya 1 meter guys, antara 1 meter lah ya, 1 meter lah. Ini di sininya tuh ini guys, teman yang ini guys, 120.200 milimeter ya. Kalau milimeter emang kuota bukan bilang, ini sekitar 1 meter lebih 2 cm lah, berapa ya guys ya. Nah, dan saya masuk ya guys, kenapa saya pakai ini kan kakinya ya guys, kakinya kita buka kan ada, dia panjang ya. Ini kaki pertama ya guys, ini kaki pertama. Nah terus yang ini saya akan panjangkan kayaknya guys. Ini guys, yang saya kecewa tuh yang belah sini guys, ini ya, ini kan ada longgarannya ya guys, ini nggak ada ya. Ini ketika saya lepas, ini ikut lepas guys, gimana guys ya, terpaksa saya tuh ya, ini masuk dulu ya guys, masuk dulu ya guys, ini masuk dulu. Oke, ini masuk dulu. Maaf guys, tadi ada kendala guys, kamera saya yang satunya kepenuhan memorinya, entah tadi padahal sebelum membuat video itu tinggal 2 GB, terus ini baru mendapat 4 menit tadi dia langsung pemberitahuan kalau penyimpanan itu penuh. Ya udah nggak apa, saya ganti kamera satunya lagi guys. Nah
Ya maksud saya bukan kamera Canon atau apa itu ya guys ya, DSLR apa-apa itu bukan. Ya saya maksud itu kamera HP guys. Saya memakai itu cuma memakai yang seadanya dulu guys ya. Nah ini tadi pembahasannya di kaki ini tadi ya guys. Ya saya beli itu memang saya tidak beli sendiri, tapi saya ya pesen lah, dan saya titip di ayu saya lah, Mbak. Kalau bahasa Jawanya di sini tuh Mbak ya, Mbak ya. Ya tadi saya agak kecewa tuh di bagian kaki ini guys ya, bagian ini. Tapi ya mau gimana, namanya barang murah ya. Saya beli kemarin 105 ya, 105 ya, namanya barang murah ya, mau minta bagus ya nggak bisa, ya harus lebih mahal lagi ya guys ya. Saya kan kalian nggak mungkin barang murah mendapatkan barang yang bagus, itu mungkin barang-barang gelap atau gimana. Hehehe. Nah ini guys ya, inilah barang yang saya tunggu-tunggu dari dulu tuh, ketika belum membuat channel ini ya guys ya. Ini bahannya tuh kayak dari aluminium ya. Kayaknya gampang melayat ini. Kalau saya tuh harus dijaga guys ya, dijaga dengan baik. Takutnya kalau saya eman-eman guys, eman-eman barangnya jadi rusak guys ya. Nah ya udah guys, barang sing tak angen-angen kayak kan guys. Ya rencana nih, ya rencana malah Jawa iki ya. Rencananya ya saya tuh ingin buat video ya pendek-pendek ya, kalau enggak ya mungkin ya saya pernah bicara ini ya, mungkin video-video lainnya kalian sudah menonton ya, diulang apa, di bolak-balik paling ya pun ya. Nah ya bikin ya gobloknya apa gimana ya, intinya tunggu aja video-video selanjutnya ya guys. Kalau kalian penonton baru, jangan lupa subscribe-nya guys. Dengan subscribe saya akan meningkat terus. Nah jika channel saya ini berhasil, saya akan mengadakan giveaway ya, bagi-bagi hadiah ya, bagi-bagi rezeki guys. Bukannya gimana ya, bagi-bagi juga ya. Nah ini barangnya udah guys ya. Saya sudah dapatkan ya, walaupun harga 105 itu sudah bagus, walaupun ada cacat ya. Mau gimana lagi, barang murah yang gak bisa minta bagus ya guys ya. Ya mulai dari awal ini ya terus ya seperti anak tangga guys. Ketika kita ingin naik tangga harus berusaha. Pertama tangga pertama ya, tangga pertama, tangga kedua, tiga, empat, terusnya sampai puncak. Nah ya ini saya berterima kasih sudah sampai sini. Saya ini berkembangnya, semoga sebelum pindah ke bulan 2 Februari sudah mendapatkan 500 subscriber dan mendapatkan 4.000 dan juga guys. Saya mohon dukungannya guys, share ke teman kalian guys, dengan video yang lain yang ada di bawah guys, di beranda saya YouTube ya guys. Jangan lupa di share ya guys, subscribe-nya juga guys ya. Walaupun saya nulis yang gimana, youtuber yang mau subscribe itu gratis ya, itu kita sama aja guys. Oke, wassalam. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart